Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà taq nø Mati lèga 28 tut 8 ciq kèní 15 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Wekvt angní mvzè nø svré gø svré nø dvbú gø vtvng kèní dvbù sórí koqcv́nrì svng wekà dvtálv́m dvpvt dvgv̀m rvgaq kèní cv̀ncv̀n vtv́ng nø kvlv̀ngá mì. Ku Yesuí angní mvzè svng vhǿm nà nø angní svng pà mvrà a lòe. Wekvt angníí ang hí svng køp zø̀ mò nø køt ngǿmshì noqòe. Yesuí angní svng mèsèreshìni, ngà vnvm vchvngrì svng Galile rvgaq svng nàtv́ngv́mnøng weyv́ng angmaqí ngà svng èyv̀ng longe èvl bǿshò a lòe. Angní mvzè wedø dìá mì dvgvp dvgv̀m vcóngshú cèlcèrì tiqmaq gø wamà svng vtv́ng ráì nø weyv́ng kadø dø íá mì we tvrà rì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtáòe. Wekvt shaqré shaqtvngrì dvkǿmshìaq nìnø vrùng dá ngí cèlcèrì svng gùmsùng mvme zíò nø dvká mò we nø namaq yadø èshø̀nnøng nøngmaq yø mì dvgvp Yesu koqcv́nrì di nø vnàng kǿ bǿà wa mv̀ng èshø̀nnøng a lòe. Kà yalòng gv̀mzù pèí latá bǿò nìgø namaq svng màtuqlv́m dvpvt nøngmaqí ang svng ním dà ngíe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq.